Walikiwa munata autoridad, ukhamaraki munat kullaka, munat jilatas, anchhit ratunsti parlt'añäniwa aka trabajonakasa, oficio, ukhall ukanakat parlt'awañäni, naya arxatt'awajaw. Aka jiwasanakaxa, aka maranakanxa, suma trabajo jiwasax, jiwas kikisa trabajt'asisin sarnaqastan, jall uka oficiot naya arxatt'awa. Nayan sutijasti Santusa Lázaro Calderón, de la provincia de Chucuito, del distrito de Juli, comunidad Palermo Río Salado, ukhampachparaki centro poblado Phasir tuqinsa naya utjasiraktu. Ukat nayaxa arxatt'awa anchichita aka artesanía, oficio, jay uka chiqat arxatt'awa, parlt'asiwañäni, wali suma. Uka pachpatwa naya ast'ajawa, nayraqatsti siempre qallant'apxtwa trabajt'añatakixa, wali suma jichhürusti mä avanzt'añataki aka trabajitunaka, jall uka pachpaw nanakat avanzt'añatakixa, nanakax sumitpin aka coca lapicito k'inchu nanakaxa ayt'asipxta, ukhamarak santa uywir amt'asisn, ukhampachparaki aka p'itiri alma benditanaka, ukhamaraki achachilanak, ukhamaraki sawurik, mamita Candelaria, Chukasuyu tuqin ukax jaqhatasi, entonces ukanakamp nanakax sumit ayt'asipxta, jall ukat nanakax trabajo wali sum avanzt'añataki taqi kuns suma medidaru, suma exactoru, wali suma tallaru, taqi kuns nanakax trabajt'apxt, ¿no? O aka artesanía sasin. Aka, por ejemplo, nayax aka wachu nayax trabajt'askt, ¿no? Aka wachitusti ukax naya kikijawa aka ch'ankitanaka alpaca uywasipxt, ¿no? Uka akaxa café oscuro, ¿no? Aka janq'ituraki, akaxa LF sasapx wari, ¿no? Akaxa uqisituraki, jall ukham, uka ch'ankitanakat nanakax lurt'asipxta, suma nanakaxa ak p'iqisitur uchasipxta, wacht'asipxta, ukataki nanakax, nanakan medidajatak akham uchasiñataki uk lurt'asipxta, ¿no? Entonces, janiw akax tukuyatäkit, tukt'ayxapxaja ak. Ukham pachparakiwa nanakax p'itt'asipxtwa, porque aka sinteticanaka, uka lananakaxa, janiw nanakarux, hay veces usuyxapxitu ukat, janiw sum thays lup sark'apkitut ukatxa, chumpsa alpacat lurt'asipxarakt nanak ucht'asiñataki, ¿no? Uk ucht'asipxarakt nanakax, uk nanaka ucht'asipxt. Ukham pachparakiwa comunidadanakaru, ukham pachparakiwa nanakan arkirinakajaru, escuelanakaru, nanakax yaticht'apxta, wawanakaxa oficio nixañapaw. Jupa kikipaw trabajiñapa. O utjiwa qhathunaka aljasiñanak aka wachunakasa, chumpanakasa, utjiw. Ukatxa, ukaxa karurakiw cuestxi, ¿no? Aka mayaxa 20 soles, 30 soles, ukhama alpaca puritut cuesti. Entonces,